a lu ai laban jahpawt manap rai u ga. Dai hpaw kalang mi bai, tsawra ai buga hpung masha ni hte arau sha, ndai online mungga lamang kaw na, Karai Kasang a mungga hpe arau sha, jawm hkam la let myit mang sumru na matu, htawn sun na, ahkaw ahkang hkying ten hkam la lu ai, Karai Kasang a chyeju hpe shawng nnan shakawn ai re. Dai ni, anhte arau sha jawm hkam la na rai nga ai chyum mungga hpe madi ai chyum daw ni hpe shawng nnan hti mayu ai. Langai gaw, Yawhan laika daw kaba 16 kaji 33, nanhte gaw mungkan ga e nni nhkri hkrum sha myit dai, rai timung, dakring dakan rai nga mu, ngai gaw mungkan ga hpe dang kau da ni ai, ngu mu ai. Langai gaw, Yaku a shagun dat ai laika daw kaba 1 kaji 12. Agung alau hkrum jang, shakut sharang ai wa gaw a nga lu ai. Kaning rai nme law, dinglik yu ai hkrum ngut jang, Karai Kasang shi e tsawra ai ni hpe n dat da ai asak janmau gaw shi lu la na ru ai. Hti mat wa sai, chyum daw ni hpe mahta na, dai ni na mungga ga baw hpe gaw, mayak kata na makam ngu ai ga baw hpe jaw da hku re, mayak kata na makam. Anhte Hkristan sakhung hkawm sa lam hpe myit yu jang, anhte Hkristan sakhung hkawm sa lam a bandung gaw hpa baw rai ta ngu na ga san hpe htai rai jang, Karai Kasang a mungga hta agrin nga na hte, Yesu Hkristu hte bung pre ai sakhung hkawm sa lam hta lani hte lani grau nna ni htep ai hku na hkawm sa wa lu na matu re hpe anhte mu lu hku re. Ni na ndai hku Hkristan sakhung hkawm sa lam hta, Karai Kasang gaw anhte shi a kasha rai nga ai Yesu Hkristu hte lani hte lani grau ni htep wa na matu shakut shaja ai hta, anhte Chyum laika hpe hti na Yesu Hkristu hte bung pre wa ai hta, sakhung hkawm sa lam hpe mahta na Yesu Hkristu hte bung pre wa ai hpe grau na ra shawng ai Karai Kasang re hpe mu, mu lu nga ai. Yesu a lam tsun ai hta na, Yesu a ga hte maren asak hkrung hkawm sa ai hte grau na, Yesu hte bung ai asak hkrung hkawm sa lam hta hkawm sa na matu ra sharawng ai Karai Kasang re ngu na anhte mu lu hku re. Dai majaw, hti mat wa sai chyum ga hta lawm ai hte maren, anhte Hkristan asak hkrung hkawm sa lam hta, Karai Kasang gaw anhte hpe galoi mung ngwipyaw shangun na nga tsun da lam n mu lu ai. Nanhte hpe mungkan ga ntsa hta agung alau hte yak hkak kying tut ai lam jahkrum na re ngu hpe tsun da hpe mu lu ai re. Rai timung, ndai lam mahkra a hpang hta gaw, shi gaw ndai lam hpe awng dang ai wa re ngu hpe ga sadi jaw na, ndai agung alau hpe awng dang ai wa gaw, asak janmau lu na re ngu na ga sadi jaw da ai Karai Kasang mung rai nga ai hpe, anhte Chyum daw hta anhte mu lu hku re. Dai majaw, anhte a asak hkrung hkawm sa lam a mabyin shagu hta, mabyin shagu a hpang gaw, Karai Kasang gaw yaw shada lam nga ai hpe mu lu ai hku re ai. Hpa majaw Karai Kasang gaw anhte hpe mayak manghkang ni kyin jahkrum a ta nga jang, anhte a shani shagu na asak hkrung hkawm sa lam hta, shani shagu hkrum madup ra ai gaw, anhte a mahkrum madup ni, yak hkak ai lam ni law law gaw hkrum madup ra nga ai hpe mu lu ai. Ndai yak hkak kying tut ai lam ni gaw langai kalang ngun mat ai ngu n nga ai. Yak hkak kying tut ai lam hpe ngun mat sai, tawt lai ngut ai, n hkrum hkra ai ngu ai shinggyim masha kadai mung n nga ai hpe mu lu ai. Ndai yak hkak kying tut ai lam gaw langai ngut mat yang mung, langai naw du wa na re ai. Rai tim, ahkyak ai gaw, yak hkak ai lam, kying tut ai lam, mayak manghkang du wa shagu, ndai mayak manghkang kata kaw na, anhte a makam hpe htawng madun lu na matu, anhte a makam hpe sakse hkum ni tai lu na matu gaw ahkyak nga ai re ngu hpe mu lu ai hku re. Dai majaw, dai ni anhte arau sha, ndai zawn re na yak hkak ai, kying tut ai lapran hta, anhte ni gara hku asak hkrung hkawm sa na, anhte a makam hpe gara hku htawng madun na ngu ai hpe, lunglang lahkawng hte jawm myit mang ga ngu na mung, ga saw mayu hku re. Langai gaw, mayak hkrum ten hta Karai Kasang hte grau ni htep wa lu ai, ngu ai re. Yak hkak hkrum ai ten hta Karai Kasang hte grau ni htep wa lu ai hpe ngu ai re. Shakawn Kungdawn laika, 34:18 hta hpa tsun na ta nga jang, Yehowa gaw myit maku daw ai ni hte ani sha rai nga nna, wenyi htum ai ni hpe hkye la mu ai. Yehowa gaw myit maku daw ai ni hte ani sha re ai, wenyi hkyet ai ni hpe hkye la nga ai, hpa baw hpe tsun ai rai ta? Karai Kasang hpe anhte shaga ai ten hta, Karai Kasang hpe anhte ni Mahtai, Karai Kasang kaw na mahtai tam ai ten hta, Karai Kasang hpe anhte hpyi jahtau ai ten hta, ndai hku na pyaw taw nga ai ten hta, yu maya ai ten hta, Karai Kasang hpe kyu hpyi ai nsen hta, Karai Kasang hpe shaga ai nsen hta na, yak hkak ai, kyin tut ai, jam jau ai, hkrum ai ten hta, Karai Kasang hpe hpyi ai lam gaw, dai ten hta e grau nna Karai Kasang hte ni htep hkra, anhte ni matut mahkai lu ai ngu hpe tsun ai re. Anhte ni gawng run ai, myit kaji kaden byin ai, hkam sha ai lam i ding mat ai ten hta, Karai Kasang hpe grau nna kyu hpyi ai nsen ni gaw, anhte a myit masin hta kaja nan rawng ai, myit masin lawm ai, kaja nan tengman ai kyu hpyi nsen ni, dinghpring ai kyu hpyi nsen ni hte hpyi ai ten hta i grau nna, anhte a kyu hpyi nsen ni gaw jet ai, hpraw san ai, tengman ai kyu hpyi nsen ni re wa ai hpe mu lu hku re. Ndai zawn e kyu hpyi nsen gaw, ndai nsa lam e apaw yan kyu hpyi ai n re sha, kaja nan myit sin salum kata kaw na, Karai Kasang hpe myit mada ai, kamhpa ai, shagoi gara ai, kamhpa ai, i, myit mada ai myit masin hte Karai Kasang hpe kyu hpyi ai nsen rai wa ai. Dai re majaw gaw, i, yak hkak ai aten hta na, anhte yak hkak ai aten hta kyu hpyi nsen gaw, anhte Karai Kasang hte grau nna ni htep wa lu ai re ngu hpe mu lu ai re. Chyum laika hta mung, Yawsep shi hpe, Yawsep hpe Karai Kasang gaw htawng n sharawng ai sha shi lu galaw ai Karai Kasang re ai. Daniela hte manang ni hpe mung, hkanghkri lawng gaw, wan mang kata gaw n bang ai sha shalawt lu ai Karai Kasang re ai. Pawlu hpe mung i, sanghpaw hta masum lang shi sanghpaw li kaw na n hten hkra shi makawp maga lu ai Karai Kasang re ai. Rai timung, Karai Kasang shanhte hpe ndai yak hkak kyin tut ai lam ni hpe n tawt lai kau shangun ai, hkrum kadup shangun ai Karai Kasang re ai. Rai timung, hpang jahtum hku na hpa baw hpe lu la ta nga, ndai zawn re Karai Kasang a chyam dinglik hkrum ai ni mahkra gaw, hpang jahtum hta Karai Kasang hte grau nna ni htep wa lu ai ngu ai chyeju hpe hkam la lu ai ni hkrai re ngu hpe anhte mu lu ai hku re. Lahkawng hku na gaw anhte jinghku ra ai ngu ai hpe mu lu ai hku re. Galoi ten ni hta anhte jinghku ni ra wa a ta? Langai gaw anhte yak hkak kyin tut ai myit myit kwi pru ai ten hta, anhte a myit pri si gasut ya na matu, anhte hpe n-gun atsam jaw na matu, anhte hpe sharawt la na matu, anhte a makau kaw nga let myit n-gun atsam jaw na matu, jinghku kaja ra nga ai. Dai majaw, i, yak hkak ai ten hta, kyin tut ai ten hta, anhte a makau hta kaja nan anhte hpe tsawra ai, anhte hpe karum shingtau ai jinghku kaja nan ra nga ai hpe mu lu ai. Lahkawng gaw kabu gara ten hta anhte jinghku ra re. I, hpa majaw tang, i, nkau ni awng dang ai lam lu ai, awng dang ai lam, i, hkam ja ai lam, lu sut lu su ai lam, chyeju ni law law hkam la lu ai rai timung, hkam la lu ai chyeju ni hpe kabu lawm na matu, awlaw lawm na matu, shi a makau hta kadai n nga ai, n kam nga ai ni, n kam nga mat ai ni nga chye ai, i, dai lam ni law law mu lu ai. Dai re majaw gaw, lahkawng gaw, awng dang ai kabu gara ai ten hta rai timung, anhte makau hta kabu awlaw lawm na matu, jinghku ra nga ai ngu hpe mu lu ai re. Masum gaw, agung alau hkrum ai ten hta anhte jinghku kaja ra nga ai. I, Chyum laika hta Naomi hte Ruhta shan moi i, shan lahkawng a matu, shan lahkawng a makau grup yin hta, shan lahkawng a asak hkrung na matu, shan lahkawng hpe jahpoi asawng ai ni law law nga ai rai timung, shan lahkawng a shada n-gun jaw hkat ai, tsawra ai, shingdep shingtau hkat ai a marang hta i, shan lahkawng gaw grai nan ndai agung alau ni hpe hkam jan lu ai lam hpe mu lu ai. Dawi hte Yonatan i, shan lahkawng a manang kaja myit jasat hte arau re na langai a matu duk hka hkrum wa ai ten hta langai a matu langai gaw tsawra myit hte i, tsun dan ai, n-gun jaw ai, shadum jahkang hkat ai a marang hta, shan lahkawng hkrum hkra nga ai agung alau ni mahkra hpe dang kau lu ai ngu ai lam ni hpe mu lu hku re i. Langai mali gaw, si wa ten hta mung anhte jinghku ra nga ai i. Si wa ten she re gaw, gara hku na langai sha si ai n rai taw na mai san ai rai nga. Rai timung, kaja nan myit yu yang i, si ai ngu ai hpe anhte kadai n chye ga ai. Si ngut ai hpang, myi di ngut ai hpang, htoi ai shara du ai kun, sin ai shara du ai kun, kasi na kun, kahtet na kun, anhte n chye lu ga ai. Dai timung, ndai zawn e n chye lu ai, grai nan, grai, kadai n dang chye ai rai timung, ndai zawn e si ai hkaraw hpe mahkawn mangoi let, myit kabu gara let, shakawn kungdawn hkum masum hpe hti let, angwi apyaw sha tawt lai mat wa ai ni mung law law nga hpe ndai mu lu ai. Hpa majaw shanhte tawt lai lu ai rai ta? Shanhte ndai si ai ngut na hpang hta, Wora hkran hta shanhte a matu jinghku kaja nga ai ngu hpe, shanhte kam ai majaw re ai. Shanhte a myit masin hta myit mu myit hkut ai, dai re ai majaw e, si ai ten hta mung, angwi apyaw hte ndai lam hpe rap wa lu ai lam re ai hpe mu lu ai. Dai majaw, lahkawng hku na anhte mu mada lu ai lam gaw, anhte mayak mahkak hkrum hkra wa ai ten hta rai timung, gara zawn re ai asak hkrung hkawm sa lam hta rai timung, anhte a makau hta, yak hkak ai lam hta karum shingtau na matu kabu ai ten hta, anhte hte arau kabu lawm na matu, agung alau hkrum ai ten hta, anhte hpe shadaw shalan na matu, n-gun atsam jaw na matu, si ai ten hta, anhte hte arau sha myit mada lam du jaw ai na matu, jinghku kaja ra nga ai, ngu hpe anhte lahkawng hku na mu lu ai re. Dai re majaw, tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte a makau grup yin hta byin taw nga ai mabyin masa mayak mahkang ni hpe anhte yu ai ten hta, anhte a myit masin hta grai n pyaw ai lam ni hkrai rai nga ai, i. Anhte ya ten hta anhte lata la ra lam gaw, i, dama hte adama ngu ai, i, tengman ai lam, dinghpring ai lam ngu ai hte, n kaja ai lam, n teng n man ai lam, dip up dip sha ai lam ngu ai, ndai lahkawng hta na langai hpe anhte lata la ra taw ai ten re, i, masha law law wa ya ten hta, ndai tengman ai dinghpring ai maga hta sap rai na, mayak mahkak hkrum ai, jam jau jam grau hkrum ai, myit yu rawng hkyen hkrum ai, i, tinang a jinghku jingyu ni hte sang gang ra ai, asak du daw sai hkaw hkrum ai, hkrit kajawng ra ai aten ni hkrum sha nga ai aten re hpe mu lu ai re. Ndai gaw shanhte ni a, i, ndai zawn re ten hta anhte Hkristan ni a hkam la na lam gaw, i, anhte ndai hkrum hkra nga ai mayak gaw, anhte a kamsham ai myit a majaw, anhte a makam hta hpe htawng madun na matu aten re ngu na anhte mai hkam la nga ai. Anhte hkrum sha nga ai yak hkak ai lam, kyin tut ai lam a hpang hta, Karai Kasang a sung htum ai yaw shada lam langai nga ngu hpe anhte myit mu myit hkut let hkan, myit mu myit hkut nga na, nga ra na aten re hpe mu lu ai hku re. Dai re majaw, anhte a makau grup yin hta ya byin pru nga ai lam ni hpe, Karai Kasang, hpa majaw anhte ndai hku hkam sha nga a ta? Hpa majaw anhte hpe ndai hku hkrum nga a ta? Ngu na Karai Kasang hpe san taw nga na malai. Karai Kasang ndai zawn e hkrum hkra nga ai aten kaw na, Karai Kasang anhte hpe hpa baw sharin shangun yu a ta, ngu ai ga san hpe san na na re. Madu Yesu Hkristu nan wudang ntsa hta si hkam ai ten hta, shi hkam sha ai, machyi makaw ai lam, yak hkak ai lam ni hpe shi n myit dai sha, Kawa Karai Kasang a yaw shada lam hpe shi myit ai re ai majaw, shi a hkrum hkra ai lam hpe shi awng dang lu ai, hpang jahtum hta mungkan hpe awng dang lu ai Madu hku na shi awng padang dip la lu ai zawn, ya dai ni anhte Madu Yesu hpe kamsham ai ni mung, anhte hkrum hkra nga ai, yak hkak ai lam mahkra gaw, anhte a matu, anhte a hkrum hkra nga ai lam hpe yaw shada lam, hpang gaw yaw shada lam gaw, Karai Kasang a yaw shada lam hpe sha anhte madung dat nna myit mang hkawm sa re jang, anhte dinglik hkrum lu ai, dinglik hkrum ngut ai re jang, asak janmau hpe anhte hkam la lu na ni re ngu hpe anhte mu lu hku re. Dai re majaw, anhte ni Karai Kasang hpe hpa majaw hkrum hkra nga ai ngu san na malai. Karai Kasang ya hkrum hkra nga ai mayak mahkang kaw na, nang anhte hpe hpa baw chye shangun mayu ai ta, hpa baw sharin shangun mayu ai ta, ngu ai hpe, dai ga san hpe san rai na, Karai Kasang hpe anhte 100% myit mu myit hkut let, Karai Kasang hta anhte kamhpa nga ga, kamsham nga ga, myit mada nga ga, dai ngut ai hpang, tengman ai lam hpe anhte gwi gwi galaw let, anhte a makam hpe yak hkak kyin tut ai aten hta rai timung, htawng madun lu ai Hkristu a sakse hkum ni tai wa ga, ngu na Karai Kasang a mungga hte ndaram wa mi n-gun atsam jaw ai re law, yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga. Chyu jawm hpyi la ga, hpung shingkang chyeju hte hpring tsup nna, htani htana agrin agrau nga ai, zaw nawng zaw wa up ai, hpan wa Madu, asak Madu, chyeju Madu, Yehowa Karai Kasang Wa e. Karai Kasang Wa a mying ningsang, Karai Kasang Wa a chyeju hpe shakawn shagrau nga ga ai chyeju dum ga ai. Tsawra ai Wa Karai Kasang e, dai ni na ahkying aten hta e, anhte ndai mungkan ana zinli a marang e, anhte Karai Kasang Wa hpe nawku daw jau ai lam, Hkristu hkumhkrang ngu ai anhte Bethela buga hpung kaw n lu galaw ai aten na na rai sai. Rai timung, ndai Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe, ndai hkang kau hku na Karai Kasang Wa hpe, Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe sharin achyin ya lu ai lam hpe anhte hkam la lu nga ga majaw, chyeju dum ga ai. Tsawra ai Wa Karai Kasang e, dai ni na aten hta rai timung, anhte ndai hkrung ai mungga hpe anhte na la lu ga majaw, Karai Kasang Wa chyeju hpe ndang tsun hkra shakawn ai chyeju dum ga ai. Anhte mung kaja nan Karai Kasang Wa nang tsawra ai magam hku na, magam gun hku na Karai Kasang Wa mungga hpe sharin achyin ai zawn dan la na mahkra hpe anhte mung hkan nang hkan sa ai chyeju Karai Kasang Wa kaw na jaw ya mi, chyeju jaw ya mi, ngu Karai Kasang Wa hta ja ja akyu ara hpyi la nga ga ai. Tsawra Wa Karai Kasang e, matut na mung hpyi mayu nga ga ai law. Wa Karai Kasang e, dai ni na ahkying aten hta rai timung, anhte Myanmar mungdan hta e n ngwi n pyaw, n tsim n sa ai, grai rai na nan yak hkak jam jau hkrum taw nga ahkying aten rai nga ga ai. Grau nna anhte ndai, anhte ahkaw ahkang hpe e ndai hpyen dap kaw na anhte kashun la ai hte e, anhte mung masha ni ndai hpe n ra sharawng ai majaw, anhte buga hpung shagu, ginwang shagu, anhte Hkristan ni yawng hkra ndai hpe Karai Kasang Wa kaw akyu ara jawm hpyi la ai lam hpe anhte hkam la lu nga ga majaw, Karai Kasang Wa chyeju hpe shakawn ai law, chyeju dum ga ai. Karai Kasang Wa mung madat mara la ya hpe hkam la lu ga majaw, chyeju dum ga ai. Tsawra ai Wa Karai Kasang e, anhte Myanmar mungdan kaw jawm shanu nga ai, anhte munghpawm, mung masha ni yawng a ntsa hta rai tim, Karai Kasang Wa chyeju jaw ya mi law. Myit pu myit bai ai lam grai nan law la nga ai, hkrum sha nga ai ahkying aten hta rai ga ai. Wa Karai Kasang e, matsan dum la mi law, chyeju jaw ya mi. Dai ni na ahkying aten hta anhte mung masha ni hpe ndai zawn re, rim ai, sat ai, nat ai, ndai zawn re byin hkrum hkra nga ai majaw, anhte mung masha ni, ramma ni nkau mi, ndai zawn re yen hkawm ai, ndai zawn re ni yawng a ntsa hta rai tim, Karai Kasang Wa bau sim kawp maga ya mi law, chyeju jaw ya mi. Tsawra ai Wa Karai Kasang e, grau nna Karai Kasang Wa hpe pyi, chyeju dum shakawn nga ga ai. Ya ahkying aten hta anhte Myanmar mungdan hta e ndai hpyen asuya ni shanhte up ai hpe n ra sharawng ai majaw, asuya magam gun ni nkau mi ndai CDM ndai zawn re galaw ai. Wa Karai Kasang e, anhte chyeju dum ga ai, ndai CDM galaw ai magam gun ni yawng hpe mung Karai Kasang Wa bau sim kawp maga ya mi law, chyeju jaw ya mi. Tsawra ai Wa Karai Kasang e, ndai zawn re yen hkawm nga ai ni yawng hpe mung Karai Kasang Wa hkam ja chyeju jaw ya mi law, Wa Karai Kasang e, chyeju jaw ya mi. Karai Kasang Wa nang chyu sha dang di lu ai Karai Kasang Wa rai nga ga majaw, Karai Kasang Wa chyeju jaw ya mi. Wa Karai Kasang e, grau nna anhte ramma ni mung ndai shanhte ndai zawn re zingri majaw, anhte kun dinghku dum ta kaw nga tim shim ai lam n lu ai majaw, ramma ni law law shinggan de pru hkawm ai, ndai zawn re byin hkrum hkra nga ai lam hpe anhte mu lu ga ai, Wa Karai Kasang e. Tsawra matsan dum la mi law, anhte ramma ni hpe Wa Karai Kasang matsan dum la mi, shanhte hta ndai zawn re yak hkak ai, jam jau ai, amyu myu hkrum na le, rai tim, anhte kaja Wa Karai Kasang Wa nang jaw ya ai n-gun atsam hte anhte ndai mungdan hta kaja dik ai hku na byin tai wa lu na matu, ndai zawn re shang lawm ai re ai majaw, shanhte ntsa hta Karai Kasang Wa chyeju jaw ya mi law, ngu Karai Kasang Wa hta ja ja akyu ara hpyi la nga ga ai. Tsawra ai Wa Karai Kasang e, ya shanhte ndai zawn re, anhte mung masha ni hpe, munghpawm masha ni hpe ndai zawn re zingri ai marang e, Wa Karai Kasang e, anhte Karai Kasang Wa nang, anhte myu sha ni rawt malan hpung ni hku na mung, ndai zawn re zingri yang shanhte n lu nga ai majaw, rawt malan hpung kaw na rai timung, ya hpyen majan hpaw hpang wa sai lam hpe anhte hkam la nga ga ai. Shani shagu Karai Kasang Wa nang jaw ya atsam de, Karai Kasang Wa nang hte rau rai na hpyen gasat ai lam hpe hkam la lu ai hte, awng dang ai lam hpe anhte hkam la lu nga ga majaw, chyeju dum ga ai. Matut na mung Karai Kasang Wa tsawra matsan dum la mi, bau si makawp maga ya mi. Dai ni na ahkying aten hta anhte Myanmar mungdan ni rau sha, mung masha ni rau sha, myit hkrum mang rum let, kaja dik ai, tara rap ra ai mungdan byin tai wa lu hkra, shakut shaja taw nga ai ni yawng a ntsa hta rai timung, myit daw myit hten ai lam n nga u ga, Karai Kasang Wa e, grau grau na, Karai Kasang Wa nang myit ra myit sharawng ai hku na, ndai magam bungli hta awng dang wa lu na chyeju ahkaw ahkang Karai Kasang Wa kaw na jaw ya mi, chyeju jaw ya mi law, ngu Wa hta hpyi ga ai. Tsawra ai Wa Karai Kasang e, matut na mung hpyi mayu nga ga ai. Anhte ya ahkying aten hta e, ndai hpyen majan a marang, ana zinli a marang e, ru yak jam jau hkrum taw nga ai ni yawng hpe Karai Kasang Wa matsan dum la mi, chyeju jaw ya mi. Wa Karai Kasang e, ndai zawn re byin hkrum hkra ai marang e, ya anhte hta lu na, sha na, bu na, hpun na loi e, yak wa na hpe anhte tsang ga ai. Du hkra ladaw a majaw mung, ndai zawn re byin hkrum hkra ai lam hpe anhte tsang ga ai law. Ndai lam ni mahkra hpe kaja dik ai hku na shabyin ya lu ai gaw Karai Kasang Wa nang chyu sha rai ga majaw, Wa Karai Kasang e, du hkra ladaw hpe mung jahtuk ya mi law. Anhte rai timung, du hkra ladaw hpe mung hkam jan lu na chyeju atsam n dem rai, Karai Kasang Wa kaw na jaw ya mi, chyeju jaw ya mi law, ngu Karai Kasang Wa hta ja ja akyu ara hpyi la nga ga ai. Tsawra ai Wa Karai Kasang e, matut na mung hpyi mayu nga ga ai. Wa Karai Kasang e, ya hkying ahten hta buga hpung shagu, ginwang shagu hta woi awn taw nga ai hpung woi sara ni yawng a ntsa hta rai timung, anhte hpung masha ni myit kaji karen nga ahkying aten hta galoi rai timung, Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe n-gun jaw lu ai hpung woi ni rai lu u ga, shanhte hpe jaw ya ai chyinghkai kanu kawa ni, ningrum ningtau ni, kashu kasha ni yawng mung ngwi pyaw ga, hkam ja u ga, chyeju jaw ya mi law, ngu Wa hta hpyi ga ai. Wa Karai Kasang e, ya buga hpung hta rai timung, anhte Bethela buga hpung hta rai timung, ndai zawn re, lu na, sha na, bu na, bun na, yak ai ni mung law law nga ga ai. Wa Karai Kasang e, tsawra matsan dum la mi, Karai Kasang kaw na chyeju hkam la lu u ga, kun dinghku shagu galoi ta mung magam mahkra Karai Kasang kaw na awng dang ai chyeju hkam la lu u ga, kun dinghku shagu na ma ni yawng mung ngwi pyaw ga, hkam ja ga, asak kaba sai kanu kawa ni mung, ndai du hkra ladaw hpe hkam jan lu ai atsam chyeju jaw ya de, ngwi pyaw hkam ja chyeju Karai Kasang Wa kaw na jaw ya mi, chyeju jaw ya mi law, ngu, hkye la hkrang la ai Chyoi Pra Yesu Hkristu mying ningsang hta e, Karai Kasang Wa hta akyu ara jawm hpyi la ga ai, tsaw htum ai Yehowa Karai Kasang de Wa e. Amen. Ngwi pyaw ai Madu, hkye hkrang la ai Madu, anhte a sagu ram wa kaba hte anhte lam woi wa rai nga ai, dai Madu Yesu Hkristu kaw na hkye la hkrang la ai chyeju akyu ara, anhte hpe hpan hpajang tawn da nhtawm, tut nawng ai anhte a makawp ninggang tai let, anhte hpe tut nawng lam woi nga ai, bausin nga ai, shaman ya nsim ai Wa Karai Kasang a tsawra n gaw n wai ai shawang myit kaba hte, Chyoi Pra ai Wenyi a lam madun ai lam shagu hta ngwi pyaw kabu gara awng nang shangun ai chyeju akyu ara ni gaw, dai ni ndai online mungga hku nna Karai Kasang mungga hpe madat hkam la nga ai kashu kasha ni langai hte langai ntsa e mung, Madu hpang de sit shang nawku daw jau nga ai kashu kasha ni langai hte langai hte amyu wunpawng sha ni mahkra, munghpawng mungdan sha ni yawng a ntsa dai ngwi pyaw ai chyeju ya kaw nna, htani htana prat dingsa tut nawng dingren rau anga nga ya shangun myit ga law. Amen. Yawng ngwi pyaw nga myit ga law.